Waikhom Mani Girls College na Sinduna measuring a moving earth GPS and Crustal movement in Northeast India HAINA MINGTHONBA College ASIGI Department of Geology Assistant Professor Dr. LAISHRAM SUNIL na iba LAIRIK ama ngasi FONGKHRE Thawal Lokramda Laiba College ASIGI Seminar Hall da pangthokiba LAIRIK FONGKHRE thoram aduda Manipur Lengaki Directorate of University and Higher Education ki Director LAISHRAM Radhakanta Singh MCS na athoiba mitunglen Waikhom Mani Girls College ki Principal Professor H. Manoranjan Sarmana Thoram Mapu Amadi Directorate of Ayush ki Director Dr. Akoizam Lokendra Singh na akanaba mitunglen oina sargyaki Athoiba mitunglen gi waroda Director LAISHRAM Radhakanta Singh na earthquake zone oiba ngaihak leitana yuha haba mafam asigi oina ngasi fongliba LAIRIK asi yamna kanaragani loinana hogolagliba maheroi singda yamna kanaba piragani haiki